Admitted students may be eligible to receive a stipend of 12,000 per month, fixed for the first 2 years. সকলোকে স্বাগতম জনাইছো AHSEC HELPER TEZU চেনেললৈ। আজি আমি এই ভিডিঅত ইণ্ডিয়ান এছ'চিয়েশ্যন ফৰ দি কাল্টিভেশ্যন অফ সায়েন্সেছ IACS কলকাতা বিষয়ে বিতংক আলোচনা কৰিম। ইয়াৰ কি কোৰ্স আছে, সেই কোৰ্সবোৰ কেনেকৈ নাম ভৰ্তি কৰিব পাৰি, কেনেকৈ নাম ভৰ্তি কৰিব পাৰি, কি ক্ৰাইটেৰিয়া আছে, এই সকলো বিষয় আমি ফুল আলোচনা কৰিম। আৰু এই ভিডিঅটো সেই সকল ষ্টুডেণ্টৰ বাবে বহুত দৰকাৰী যিসকলে নিজৰ ক্লাছ 12ৰ এক্সাম দিছে আৰু জেনেৰেল সায়েন্সত নিজৰ কেৰিয়াৰ গঢ়িব খুজিছে। সেইবাবে তেওঁলোকৰ বাবে ভিডিঅটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট। আৰু লগতে যিসকল ষ্টুডেণ্টে নিজৰ B.Sc কোৰ্সৰ 6 সেমিষ্টাৰত আছে আৰু আগন্তুক সময়ত এন্ট্ৰেন্স এক্সাম দিব নিজৰ এডুকেশ্যনটো আগবঢ়াবৰ কাৰণে, যিসকল ষ্টুডেণ্টে আগ্ৰহী আছে, দেশৰ কিছুমান এনেকুৱা আগশাৰীৰ শিক্ষা প্ৰতিষ্ঠান, সেইসকলৰ বাবে ভিডিঅটো বহুত দৰকাৰী হ'ব। সেইবাবে ভিডিঅটো লাষ্টলৈ যাব, স্কিপ নকৰিব। থেংক ইউ। এখন IACS কলকাতাৰ মেইন গেট দেখিব পাইছে, নাম আছে, তিনিটা লেংগুৱেজত লিখা আছে। বেংগলী লেংগুৱেজত লিখা আছে কাৰণ যিহেতু ৱেষ্ট বেংগলত আছে IACS কলকাতা, তাৰপিছত হিন্দী আৰু ইংলিছত। ধুনীয়া হয় গেট, কেম্পাছো সিমানে ধুনীয়া হয়। এতিয়া নতুন নতুনকৈ বনাই আছে, কিন্তু ইয়াৰ হিষ্ট্ৰী বহুত পুৰণ। ৰাস্তাৰ এইটো চাইডে আছে যাদৱপুৰ ইউনিভাৰ্চিটি আৰু এইটো চাইডে আছে IACS কলকাতা। এতিয়া ইণ্ডিয়ান এছ'চিয়েশ্যন ফৰ দ্য কাল্টিভেশ্যন অফ সায়েন্স deemed to be university under de novo category under section 3 of UGC Act 1956. তাৰমানে ইয়াৰ হিষ্ট্ৰী বহুত পুৰণা। ঠিক আছে, ডিমড ইউনিভাৰ্চিটি হয়, নিজৰ পাঠ্যক্ৰম নিজে ডিজাইন কৰে, সো অল ইন অল। ঠিক আছে, এণ্ড অট'নমাছ ইনষ্টিটিউট অফ দ্য ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ সায়েন্স DST ইণ্ডিয়ান গভৰ্ণমেণ্ট। যাদৱপুৰত আছে, যাদৱপুৰ ইউনিভাৰ্চিটি ৰাস্তাৰ এটা চাইডত আছে আৰু IACS কলকাতা ৰাস্তাৰ এইটো চাইডত আছে। ঠিক আছে, এতিয়া আমি আহিছোঁ যে এডমিশ্যন টু ইটছ ইণ্টিগ্ৰেটেড বেচেলাৰ্ছ মাষ্টাৰ্ছ প্ৰগ্ৰেম ইন ছায়েন্স এণ্ড মাষ্টাৰ্ছ ইণ্টিগ্ৰেটেড মাষ্টাৰ্ছ PhD প্ৰগ্ৰেম ইন ছায়েন্স, মানে ইণ্টিগ্ৰেটেড MSc আৰু ইণ্টিগ্ৰেটেড PhD। ইণ্টিগ্ৰেটেড MSc আছে B.Sc প্লাছ MSc 5 বছৰীয়া, আৰু ইণ্টিগ্ৰেটেড PhD প্ৰগ্ৰামত আপোনালোকৰ মাষ্টাৰ্ছ আৰু PhD প্ৰগ্ৰাম। মাষ্টাৰ্ছত সোমাওক, আপুনি PhD কৰি ওলাওক, সেইটো সেই মানে মিনিংটো সেইটো আৰু। ঠিক আছে, আৰু এইটো 2020 বৰ্ষৰ কাৰণে ওলাইছে। আৰু নেক্সট প্ৰগ্ৰেমটো হ'ল PhD প্ৰগ্ৰাম ইন অটম ছেমিষ্টাৰ অফ 2020, মানে যিটো আপোনাৰ জুলাই বা আগষ্টৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হোৱা কথা আছিল। এতিয়াতো কেতিয়া হয় এইটো গম নাপাওঁ, মুঠতে অটম ছেমিষ্টাৰৰ কাৰণে অলপমান পঢ়ি লৈছোঁ। ইণ্ডিয়ান এছ'চিয়েশ্যন ফৰ দ্য কাল্টিভেশ্যন অফ সায়েন্স ইজ দ্য oldest science research institute of its kind in India. Since its inception in 1876, IACS has been conducting research in fundamental sciences at the highest level. IACS is the only institution of India which has earned the Asia's first and the country's only Nobel Prize in Science on the basis of the work done in India. ঠিক আছে, খুব ডাঙৰ কথা এইটো। কোনো এটা IIT নাই ইয়াত ফেৰ মাৰিবলৈ, কাৰণ IACS কলকাতা ওপৰত আছে এই ক্ষেত্ৰত। ঠিক আছে, IACS has been conferred a deemed to be university status under the de novo category for offering degrees in emerging areas of basic and applied sciences. ঠিক আছে, বাকিখিনি এইবোৰ আছে Ministry of Government Human Resource Development, Government of India. IACS is running its integrated bachelor's and master's program in science and integrated master's PhD programs in various areas of science, along with regular full-time PhD program under the different schools, namely School of Biological Sciences, জীৱ বিজ্ঞানৰ যিটো ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে যিবোৰ, তাৰপিছত ৰসায়ন বিজ্ঞান, Chemical Sciences, Physical Sciences, School of Applied and Interdisciplinary Sciences, আৰু School of Material Sciences and School of Mathematical and Computational Sciences. ঠিক আছে, এতিয়া আমি এটাকে আগবাঢ়িম। এডমিশ্যন টু দ্য ইণ্টিগ্ৰেটেড বেচেলাৰ্ছ মাষ্টাৰ্ছ প্ৰগ্ৰেম ইন ছায়েন্স 2020। যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে এই বৰ্ষ বা যিসকল ৰিপিটাৰ ষ্টুডেণ্টছ আছে জেনেৰেল ছায়েন্সত নিজৰ কেৰিয়াৰ গঢ়িব খুজিছে, সেইসকলৰ বাবে এইটো এটা বহুত ভাল সুযোগ বুলি ক'ব লাগিব। ইয়াত যদি তেওঁলোকে সুযোগ পাই পঢ়িব, অলপমান আগবাঢ়ি পঢ়িছোঁ। এডমিশ্যন টু দ্য এইটো প্ৰগ্ৰাম 2020, IACS is conducting a de novo 5-year integrated bachelor's and master's program in science for highly motivated students who have passed 10+2 level examination in science stream. Science stream পৰা যিসকলে ওলাইছে
হে হল হবে 5 বছৰীয়া কোর্স থাকে B.Sc 3 বছৰীয়া 2 বছৰীয়া M.Sc এতিয়া যেটো objective of this program is to provide high quality education research and training in science through this special program undergraduate teaching is integrated with modern research in all major schools of the institute. The first 3 semesters of the program will comprise foundational courses in physics, PCM, computer science or biology thakibo, PCMB or CS. From the 4th semester onward, the student will choose only one discipline from physics, chemistry, biology, mathematics and computational sciences, computer science as majors. মানে ইয়াত এটো ক'ব বিচাৰিছে যে ধৰক আপোনাৰ যদি কেমিষ্ট্ৰি পঢ়িব খুজিছে মানে যে 5 বছৰ প্ৰগ্ৰামত প্ৰথম 3টা সেমিষ্টাৰত আপুনি গোটেইখিনি পঢ়িব লাগিব গোটেইখিনি সাবজেক্ট তাৰ পিছত 3rd সেমিষ্টাৰ যোৱাৰ পিছত যাৰ যেটো মেজৰ সাবজেক্ট আছিল তাক কন্টিনিউ কৰিব পাৰিব মানে প্ৰথম সেমিষ্টাৰ ফাৰ্স্ট ইয়াৰটো তাৰ পিছত সেকেন্ড ইয়াৰৰ প্ৰথম সেমিষ্টাৰ যেটো 3rd সেমিষ্টাৰ হয় 3rd সেমিষ্টাৰ লৈকে গোটেইখিনি কোৰ্স পঢ়িব লাগিব তাৰ পিছত 4th সেমিষ্টাৰৰ পৰা নিজৰ মেজৰ সাবজেক্টত আগবাঢ়িব পাৰিব ঠিক আছে এতিয়া বাকিখিনি কি কৈছে as measures subject to fulfilling eligibility criteria and availability of seats in the respective schools from 9th semester the students will be directly exposed to research 9th semester or 10th semester mane jitu apunar poncham borkh man last year jitu thakibo ta student hokolok kebol researchot mane force researchot teoloke jate karon PhD to teoloke research koribo lagibo so jehetu PhD research koribo paribo teoloke jodi he hol student master degree last year te jodi hitu bostur expose koi dia jay tente teoloke PhD er karone ata bhal teoloke ata motivation pabo karon PhD teoloke eneu research koribo lagibo heobe IACS Kolkata etu eta bhal podokhep teoloke ki subidha die je hey program tut 5 বছৰ programor last year kebol research student ok expose korai dibo পঢ়া হল research koi lole tar bisot eta bhal human resource hisabe nijok gori tulibo paribo ঠিক আছে etia baki khini ki hoise applications are invited from bright and motivated Indian nationals for admission to this course in science 2020 and this semester is likely to begin from July 15 etu corona hor agote hoisil sage hei bhabe etia to pisa hoy candidates qualified in 10+2 board examination with a minimum first division 60% marks or equivalent etu exam ot thakibo lagibo thik ase exams are eligible to apply for admission to this program 55 marks or equivalent in 10 or 10+2 exams for the reserved category candidates reserved category kane 55% aru jikol open category he hokol sage babe 60% ase tar bisot those who have appeared in the 10+2 board examination may also apply মানে ji hokol repeaters jodi asil teoloke apply koribo paribo ba ji hokole ei 2020 borkhot exam dise teolokeo yat apply koribo paribo ঠিক আছে tar bisot ki koise yat হয় এটা কেনেকে হমব তা board exam or result তে হমব নৰে board exam or result just এটা হৰো ক্ৰাইটেৰিয়া তাত হমব কাৰণে কি আছে এটা এন্ট্ৰেন্স exam হয় UPST বুলি UG pre interview screening test UPST 2020 will be conducted in a fully computer based test মানে CBT mode on 18 April 2020 in various cities across India based on multiple choice questions in PCM and one out of computer science or biological science etia jikol amar Guwahati Nolbari ekol chatra chhatri ase ba Guwahati side or hekol hobe code exam to jitu apunar ion digital jora ase ion digital dore JEE mains hoy NEET no hoy sage JEE mains hoy tat hoy exam to UPST computer based test joa bosor July mahot hoisil ঠিক আছে আৰু KVPY student hokolor babe etu eta teloke ki koise KVPY fellow and students securing a JEE mains 2020 or NEET 2020 rank up to top 8000 may be eligible for direct interview depending on their rank and other screening criteria however the number of candidates selected through this route will be a maximum of 10 admitted students entering into the 4th year may be eligible to receive monthly stipend following the institute norms ঠিক আছে আৰু কি কৈছে বাকি খিনি আৰু যেটো এন্ট্ৰেন্স এক্সাম হ'ব তাৰ পৰা the shortlisted candidates will be called for interview যিসকল ষ্টুডেন্টে ৰিটেন কোৱালিফাই কৰিব হেসকলৰ শৰ্টলিষ্ট কৰিব আৰু তেওঁলোকক ইন্টাৰভিউ কাৰণে মাতিব
আৰু এনেকুৱা নহয় যে যিসকল ইন্টাৰভিউ কাৰণে মাতিছিল সকলোকে এডমিশন দিয়া যাব ইন্টাৰভিউ বেসিছত তেওঁলোকক সিলেক্ট কৰিব যাৰ ইন্টাৰভিউ যিমান ভাল ফাৰ্স্ট প্ৰিফাৰেন্স হেজন ষ্টুডেন্টে পাব ঠিক আছে আৰু কি ক'লে ইয়াত will be the shortlisted interview matibo out of which a maximum of 60 students will be selected for the program as will be declared in IACS website aru bakini ya discuss korisu thik ase ekhini asil amar jihokol 2020 but 2019 ot nijo board exam dise he student hobe eta jihokol student e bortoman nijor B.Sc course ot ase he holo hobe ki koise eta meta sam etia admission to the masters or integrated masters Ph.D program in science 2020 jehokol student e nijor B.Sc course hoy gol B.Sc kora hoy gol aru masters koribo bicharise tat teoloke admission yat apply koribo paribo aru jehokol master degree logote Ph.D program ot enroll koribo bicharise mane master degree hoar pisot Ph.D direct continue koribo teolokor karone hoy etu program yat ki koise ami sai lo etia applications are invited from highly motivated Indian nationals for admissions in the masters or integrated masters Ph.D program ठीक है in the schools of chemical sciences physical sciences material sciences and mathematical and computational sciences applied and interdisciplinary sciences for the session likely to begin from July 15 2020 candidates having a bachelor's degree in science or engineering with a minimum first division in both 10 and 12 levels and a minimum first class to apnar 60% or equivalent in bachelor's degree are eligible to apply aru ki koise yat 55% marks or equivalent in 10 plus 2 levels and bachelor's degree for the reserved category candidates ki kole minimum 60% by that ke upor lagibo number aru science mane B.Sc aru B.Tech kora student hokole apply koribo paribo aru reserved category candidates hobe 55% marks or equivalent in 10 12 or bachelor's degree lagibo baki tar pisot ki koise those who have appeared in the final bachelor's degree examination may also apply but their final selection will be subject to securing the required percentage of marks in the qualifying examination jigol suranta borkhor satro satri ase teloko apply koribo paribo tar pisot candidates having engineering background and opting for school of mathematical and computational sciences should have adequate training in mathematical computer and computational methods মানে অভিজ্ঞতা সম্পন্ন হ'ব লাগিব সেই সকল স্টুডেন্ট যি সকলে নিজৰ B.Tech কোর্স কৰাৰ পিছত ইয়াত এনৰোল হ'ব খুজিছে সেইভাবে তেওঁলোক কি কৈছে ইয়াত এটা মিনিমাম কি কৰিব লাগিব এডিকুৱেট ট্ৰেইনিং তেওঁলোক থাকিব লাগিব eligible applicants will be required to appear for a masters pre interview screening test M.Sc 2020 will be conducted in a full CBT mode on April 18 2020 in various cities across India on MCQ multiple choice questions on the subject depending upon the choice of school যিজন স্টুডেন্টে জিরো সাবজেক্টত নিজৰ program continue কৰিব বিচাৰিছে বা তাত পঢ়িব বিচাৰিছে হেতু সাবজেক্টত হে স্টুডেন্ট জনৰ কি কৰিব এক্সাম পাতিব আৰু এক্সামটো কেনেকুৱা হ'ব কম্পিউটাৰ বেসড টেষ্ট এক্সাম কোৱেশ্চন প্যাটাৰ্ন কেনেকুৱা হ'ব MCQ হ'ব ঠিক আছে এতিয়া বাকি নেক্সট কি কৈছে candidate shortlisted on the basis of written test will be called for interview exam dia hoy gol shortlist koribo aru telok ki koribo interview matibo tar pisot out of which a maximum of 30 students will be selected for admission in each of the schools however the final number of selected students for admission will be decided by each school admitted students may be eligible to receive a stipend of 12,000 per month fixed for 2 years মানে পঢ়িব আৰু পইচাটো লয় মানে এনেকুৱা ধৰণৰ কিন্তু তাত যেটো ষ্টুডেন্টক বেছি নলয় 30 জন সেই কাৰণে এফৰ্ড কৰিব পাৰিছে 12000 পাৰ মান্থ কম টকা নহয় বহুত on successful completion of the master's program the students satisfying criteria to be prescribed by the institute will be considered for admission to the Ph.D program as integrated masters Ph.D as integrated masters PhD students to whom junior research fellowship will be awarded as per the prevailing norms provided they meet the criteria of national eligibility মানে প্ৰথমতে কি কৈছে 2 বছৰৰ কাৰণে মাস্টাৰ ডিগ্ৰী কৰিব আ ষ্টুডেন্টক কি কৰিব 12000 পাৰ মান দিব কোনে দিব হেইজন হেতু ইনষ্টিটিউচনে দিব ইনষ্টিটিউচন ফেলোশিপ কিমান 12000 টকা প্ৰতি মাহ তাৰ পিছত কিছুমান ক্ৰাইটেৰিয়া থাকিব যিসকল ষ্টুডেন্টে মাস্টাৰ্ছৰ পিছত PhD এপ্লাই কৰিব হেকলৰ কিবা কিছুমান ক্ৰাইটেৰিয়া থাকিব তাত ফুলফিল হলে হেবোৰ ক্ৰাইটেৰিয়া যেতিয়া কৰিব পাৰিব
ক্লিয়াৰ তাৰ পিছত হেকৰ ষ্টুডেন্টক কি কৰিব PhD প্ৰগ্ৰামত এন্টাৰ কৰাই দিব এতিয়া PhD প্ৰগ্ৰামত এন্টাৰ কৰাৰ পিছত যেটো জুনিয়ৰ ৰিসাৰ্চ ফেলোশিপ হ'ব যেটো প্ৰত্যেক মাহ তেওঁলোকে জলপানি পাব হেতুৰ এটা ক্ৰাইটেৰিয়া আছে যেটো নেশনাল এলিজিবিলিটি টেষ্ট নেশনাল এলিজিবিলিটি কথা হৈছে তাত হে মতে অলপমান কিবা কৰিব লাগিব will be awarded as per the prevailing norms যিবোৰ ক্ৰাইটেৰিয়া কৰি থোৱা আছে নেশনাল এলিজিবিলিটি টেষ্ট হেতুৰ ওপৰত যদি ষ্টুডেন্ট জনে ফুলফিল হয় তেতিয়া ষ্টুডেন্ট জনক জুনিয়ৰ ৰিসাৰ্চ ফেলোশিপ দিয়া যাব এডমিশন আন্ডাৰ দ্য ৰিজাৰ্ভ ক্যাটেগৰিজ ইনক্লুডিং EWS will be as per rule ঠিক আছে এতিয়া যেবোৰ ষ্টুডেন্টে IACS কলকাতাত PhD প্ৰগ্ৰামৰ কাৰণে ফৰ্ম ফিল আপ কৰিব বিচাৰিছে সেই সকলৰ বাবে এটো প্ৰগ্ৰামটো হয় applications are invited from highly motivated Indian nationals having strong flair in research obtaining 55% or equivalent in master degree programot তেওঁলোকৰ কি থাকিব লাগিব 55% থাকিব লাগিব যদি তেওঁলোক unreserved category বা general category হয় আৰু যদি তেওঁলোক যদি reserved category হয় তেন্তে আপোনালোকক 50% মাৰ্কস লাগিব আৰু আপোনালোকে কি কোৱালিফাই কৰি থব লাগিব এই গেটাৰ ভিতৰত যিকোনো এটা কোৱালিফাই কৰিব লাগিব UGC net CSIR net GET JEST বা যিবোৰ অন্যান্য ন্যাশনাল লেভেল এক্সামিনেশন থাকে হেতু ক্যাটেগৰিৰ আপোনালোকে কি কৰিব লাগিব হেবোৰ কোৱালিফাই কৰিব লাগিব আৰু লগতে মাষ্টাৰ ডিগ্ৰী 55% লাগিব যদি হে আনৰিজাৰ্ভ ক্যাটেগৰি বা 50% লাগিব যদি হে ৰিজাৰ্ভ ক্যাটেগৰি হয় বাকি কি কৈছে in the prescribed form available in the website www.iacs.res.in for admission to the regular PhD program in the autumn semester of 2020 baki ki sabon logote the academic session of the for the said program is likely to commence from July 15 2020 eto form to apunar February 24 2020 agot upload kora gosil ei jikhon post PDF hoy এতিয়া তো এটো বদলি যাব এটো চেঞ্জ হ'ব এটা কি কয় এটো পিছত কম পাম সিলেকশন উইল বি ডান অন দা বেসিস অফ দেয়ার একাডেমিক রেকর্ড দেয়ার পারফরম্যান্স এই কেটা এক্সামত কি কেনেকুৱা তেওঁলোকৰ পারফরম্যান্স থাকে লগতে দেয়ার পারফরম্যান্স ইন দা রিটেন টেস্ট অর ইন্টারভিউ as decided by the respective schools only candidates shortlisted after initial screening of the received applications যিসকলে এপ্লাই কৰিব তেওঁলোকক কি কৰিব শর্টলিস্ট কৰিব আৰু শর্টলিস্ট কৰি কি কৰিব পাৰিব তেওঁলোকক ৰিটেন টেষ্ট আৰু ইন্টাৰভিউ কাৰণে মাতিব পাৰে হয়তো ৰিটেন টেষ্ট বা ইন্টাৰভিউ দুটা লব পাৰে বা হয়তো যিকোনো এটা লব পাৰে হেতু তেওঁলোকৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব মানে কলেজখনৰ ওপৰত IACS holds full right of choosing a candidate and মানে হৰবে আৰু মানে তেওঁলোকৰ ওপৰত অধিকাৰটো আছে IACS holds full right of choosing a candidate and even not selecting any in case suitable applications are not received met applications for এগেটা প্ৰগ্ৰামত কি থাকিব are to be made online মানে অনলাইন ফৰ্ম ফিল আপ কৰিব পাৰিব আৰু ফি ষ্ট্ৰাকচাৰটো কি নহয়টো নন ৰিফান্ডেবল হয় rupees 1200 আৰু যিসকল SC ST আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে 600 টকা আৰু তেওঁলোক 600 টকা PD ক্যান্ডিডেটছৰ কাৰণে আৰু বাকি সবিশেষ জানিবৰ কাৰণে এটো ওয়েবসাইটত আপোনালোকে সাৰ্চ কৰিব পাৰে ঠিক আছে এতিয়া গুগলত গৈ IACS কলকাতা 2020 form fill up বুলি সার্চ কৰিব সার্চ কৰি যেটো প্ৰথম এইটো লিংকটো দেখিছে তা ক্লিক কৰি দিব ইয়া ক্লিক কৰি আপুনি দেখিব এখন পেজ ওপেন হৈছে admission to the integrated bachelor's and masters integrated masters বা PhD program এই তিনিটা প্ৰগ্ৰামত admission লবৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব এখে আপোনালোকে পঢ়ি চাব পাৰে admit card downloading to be announced online application extended up to May 31 2020 লকে আপোনালোকে কি কৰিব কৈ লব যদি এপ্লাই কৰিব গৈছে এপ্লাই কৰি লব কিতিয়া admit card download কৰিব পাৰিব হেতু এটালৈকে কোৱা নাই নিউ ডেট এনাউন্স কৰিব কাৰণ যেহেতু লকডাউন চলি আছে ৰিজাল্ট অফ দা ৰিটেন টেষ্ট কাৰণ এক্সামে হোৱা নাই যেহেতু ইয়াৰ ৰিজাল্টটো এটা দিব নোৱাৰে ঠিক আছে আপোনালোকে বিশেষ পঢ়ি লব পাৰে আৰু ফৰ অনলাইন এপ্লিকেশন ক্লিক হিয়াৰ ইয়াত আপোনালোকে ক্লিক কৰি দিয়ক ক্লিক কৰাৰ পিছত এখন ওপেন হ'ব registered users login যিসকলে অলৰেডি ৰেজিষ্টাৰ কৰিছে হেসকলৰ বাবে ইয়াত ক্লিক কৰিব হেসকলে আৰু যিসকলে নতুনকৈ আজি এইটো পেজত ওপেন হৈছে হেসকলে নিউ ইউজাৰ্স ৰেজিষ্ট্ৰেচন ক্লিক কৰিব ঠিক আছে আৰু আপোনালোকে May 31 লৈকে কি কৰি দিব লাগিব ইয়াত এপ্লাই কৰি দিয়ক এটা আমি নিউ ইউজাৰ্স ৰেজিষ্ট্ৰেচনত ক্লিক কৰিম ক্লিক কৰি
অলপমান টাইম ৰখিব লাগিব ইয়াত কি কৈছে কাইন্ডলি ইউজ ইন্টাৰনেট এক্সপ্লোৰাৰ দিছ এণ্ড ফিল ইয়াৰ আপোনালোকে নিজৰ নাম ডেট অফ বাৰ্থ ইমেইল এড্ৰেছ কনফাৰ্ম ইমেইল এড্ৰেছটো আকৌ টাইপ কৰি দিয়ক যেটো ফোন নাম্বাৰ মোবাইল ফোন নাম্বাৰ এটো দিব কনফাৰ্ম মোবাইল ফোন নাম্বাৰ দিয়াত এটো আপোনালোকে ধ্যান ৰাখক যে যত ফোন লাগিব যত আৰু যত আপোনালোকৰ WhatsApp নম্বৰ আছে তাত এই ফোন নাম্বাৰটো হে দিয়ক কাৰণ হেতু বেছি আপোনালোকৰ সুবিধা হ'ব ঠিক আছে নে যেটো ফোন নাম্বাৰ মানে ইউজত হৈ আছে ইউজ কৰি আছে হেতু ফোন নাম্বাৰ দিব কাৰণ কিতিয়াবা যদি ফোন কৰেও তেতিয়া হলে যাতে আপোনালোক পাই যায় বাকি আপোনালোকে এখিনি পঢ়ি চাওক fill up the registration form for obtaining user ID and password candidate has to fill in the below mentioned details to receive the user ID and password candidate will receive the user ID on the registered email address and password as SMS on the registered mobile number here mobile number to jitu use kori ase hetu dibo overseas candidates will receive both user ID and password for registered email address candidate should log in using their respective user ID and password to complete the application form candidate must provide correct name date of birth mobile number and email address as these details cannot be changed once registration is complete hebabe carefully diok অলপমান টাইম লৈ লক লাগা হলে টাইমটো অলপমান লৈ ভালকে কেয়ারফুলি কৰক তাৰ পিছত ইয়াত কি দিছে I hereby declare that it is this ক্লিক কৰিব ইয়াত কি আছে 8 small t small u অলপ ডাঙৰ v small t q আৰু 1 ঠিক আছে নে ইয়াৰ আপোনালোকে টাইপ কৰি দিব আৰু সাবমিট কৰি দিব ঠিক আছে তেন্তে আজিলৈ ইমানে যদি ভিডিওটো আপোনালোকক ভাল লাগিলে তেন্তে লাইক কৰি দিব চেনেললৈ যদি নতুনকৈ আহিছে আৰু সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব নিজৰ ফ্ৰেণ্ডসকললৈ শ্বেয়াৰ কৰি দিব যিসকল বিভিন্ন এন্ট্ৰেন্সলৈ প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে ঠিক আছে থ্যাংক ইউ